Nthawi ya programu ya Mphepo Zinayi pano pa kanema komanso wailesi ya Zodiak, nthawi yoti tikambirane nkhani zimene zikuchitika mdziko muno. Timasangalala kuti timakhala limodzi kukambirana nkhani zimene inu ndine tikuyenera kuti tizikambirana ngati nzika ya dziko lino. Kunjakutu kukuchitika zambiri, ndipo tiyembekeze ndithu kuti zambiri zikhala zikuchitika, makamaka pamene tikuyandikira chisankho chija cha September 2025. Nkhani zingapo zachitika mu sabatayi, koma mpulogalamu ilero tikambirana nkhani ziwiri. Yoyambirira ineni ndimene inachitika ndithu Lachisanu. Nkhani imeneyitu ndiyokhuza kutuluka kwa chipani cha UTM mu mgwirizano uja wa Tonse Alliance. Imeneyi ndi nkhani ndithu yayikulu kwambiri, kudziwa ndithu kuti chipani cha UTM chakhala mu mgwirizano umenewu ndithu kwa zaka zingapo, mwinapopitirira ndithu 4 ndi miyezi ndithu ingapo. Ndipo dzulo analengeza kudzera mu chikalata chimene ndithu ndili nacho m'manjamu, chimene chasayinidwa ndi mlembi wa chipani cha UTM, Patricia Kaliati, kufotokozapo ndithu nkhani zingapo mmenemu. Nkhani yoyamba ndiyoti atuluka mu mgwirizano. Nkhani ina akukamba ndithu za msonkhano wawo waukulu umene uchitike mu Oktoba chaka chino. Koma nkhani inanso yayikulu ndi ya ngozi imene tinataya vice president wa dziko lino. Iwowa ndithu afotokoza kukhumudwa kwawo kuti sakukhutira ndi mmene nkhani imene ikuyendera, ndipo apempha kuti pakhale commission of inquiry, kapena titi komiti yapadera imene ikhale ikufufuza nkhani imeneyi. Lero tifuna tikambirane nkhani imeneyi, komanso pali nkhani ina ndithu imene musabatayi inaoneka ndithu kuti inalinso yayikulu kwambiri, yokhuza ndithu nduna za boma zimene zikuchita kampeni, makamaka ku chipani cha MCP, ndipo oneka ndithu kuti zinapereka ndalama zochuluka kubasi, pafupifupi 76 million, kukopa anthu kuti akawavotere ku convention, ndi anthu athirirapo ndemanga pa nkhani imeneyi. Koma poyambira penipeni tikambe iyi ya chipani cha UTM kuchoka mu mgwirizano. Ndilandire a Michael Kaiyatsa mpulogalamuyi, tikulandire ndi manja awiri. Iwowa ndi mmodzi mwa anthu amene amenyera ufulu wa anthu mdziko muno, komanso tili ndi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani. Poyambira penipeni, Peter, zodabwitsa kuti chipani cha UTM chatuluka mu mgwirizano umenewu? Ah, mwina sizingakhale zodabwitsa kwenikweni. Zizindikiro zinalipo zoonetsa kuti mgwirizano pakati pa mamembala a UTM ndi anzawo a MCP siumaoneka kuti uli bwino kwenikweni. Zimene zakhala tikuziona kwa nthawi yayitali. Ndiye ndi ngozi imene inachitika kutisiya kwa a vice president, chifukwa a vice president Achilima ndi okhawo amene samaoneka kuti akuyankhulayankhula zosonyeza kusakondwa ndi mgwirizano. Iwowo, mukudziwa ino, anali munthu wodekha, amangozigwirira ntchito yawo. Ngati anali ndi nkhawa, sankazibweretsa poyera yayi. Koma kumusiku mamembala achipani cha UTM komanso mamembala achipani cha MCP zolankhulana, mukaona pa masamba mchezo, samayankhulana ngati mamembala azipani zimene zili pa mgwirizano. Zali kugawanikana kunali koonekera ndi kale. Ndiye pambuyo pakutisiya kwa Achilima, zimene zachitikazi, ndikhoza kunena kuti, kuyankha funso lanu, mwina sizodabwitsa. Pali nkhani yokhuza ndithu kuti akuluakulu a chipani cha UTM apanga chiganizo chimenechi. Anthu ena anena kuti, "Ah, komatu iyi ndi pressure yochokera kwa masapota, sikuti mwina akuluakulu apaokha anakatha kupanga chiganizo chimenechi." Mukuiona bwanji nkhani imeneyi? Ya, tingathe kutero, tingathenso kunena kuti mwina sisi choncho yayi. Koma ndiyambe ndikugwirizana ndi mmene wafotokozera Jegwa. Sizodabwitsa kuti UTM yatuluka mgwirizano umenewo. Zizindikiro zinalipo ndithu kuyambira pachiyambi, zizindikiro zoonetsa kuti alliance iyi sipita kutali. Ndiye panopa kuti UTM atuluka, kwa ine komanso ndikhulupirira kwa anthu ambiri, sizodabwitsa. Kuli ngati kunena kuti ino zimene ndithu kutero, kutengera ndi mmene mgwirizanowu adapangira. Chinthu choyambirira, mgwirizano uja sitinauone, it was not made public. Ndiye zinali zongomva kuti adasayina mgwirizano, and mgwirizano uwu adasayina pakati pa anthu awiri, Achakwera komanso the late Dr Chilima. Komano anthu sitinaona yayi. Tidakhala titaona, mwina tinakazukuta kuti kodi munali zotani mmenemo, kuti adagwirizana zotani. Komano mayankhulidwe A atsogoleri awiriwa zimaonesa kuti mgwirizano unalipo. Mukamva mmene amayankhulira Dr Chilima, amayankhula ngati kuti iMCP sakutsatira mgwirizano umene adapanga from the beginning. Zimaoneka choncho ndithu. Panali nkhani, mwachitsanzo, yokhuzana ndi ma appointments. Adanena ndithu kuna kuti andi amayankhula izizi pa ujeni, pa misonkhano yokopa anthu mu 2020 muja. Amanena ndithu kuna kuti ayi, ineyo tikazawina ngati vice president ndizakhala ndi ma portfolio amene azandipatsa, and one of them amatchulapo unduna wa finance, unduna wa zachuma. Koma mu zaka zonsezi akhala mu alliance mmene mu akhala mboma, aChilima sanakhalako minister of finance, sanakhalekonso minister of agriculture. So mungathe kuona kuna kuti munali zina olumuna zambiri zimene anthu aja anagwirizana kumbali, komano sizimatani. Sizimachitika. Komanso mukayana mukuonanso amene amayankhulira anzathu anzawo a MCP, zimaonekanso kuti ino mgwirizanowu ino sikutsatidwa iyayi. Andi amafika pena ndithu kumamva akuluakulu achipani akunena a MCP kuti ayi, mgwirizano, mgwirizano kutiyo palibe mgwirizano. Dr Saulos Chilima anakhala kuti ali moyo, izi zizi zinakachitika zotuluka mu mgwirizanozi? Dr Chilima, mwa zinthu zina zimene munganene powafotokoza, mukhoza kuti anali unpredictable. Zimene ankaganiza, mapulani amene anali nawo, sizinali poyera kuti anthu nkumadziwa kuti zitere. Kusonyeza kuti kuyankha funso lanu kukhoza kukhala povutira. Sitikudziwa kuti zimene zikanachitika ndi chani. Dr Chilima anayankhulapo kamodzi nkhani zokhuzana ndi mgwirizano kuchokera mu 2020 atalowa mboma. Anazayankhulapo kamodzi mu June 2022 pamene ananena kuti mu mgwirizano uwu tinagwirizana kuti aChakwera akhala pa mpando zaka 5. Zaka 5 zimenezo zikatha, aChakwera azandipanga support ineyo kuti ndizakhale candidate wa Tonse Alliance kupita kutsogolo. Zimene anayankhulapo, zimene zili on record, zimene tikudziwa kuti aChilima anayankhula, ndi zimenezo zimenezo anayankhula mwezi wa Juni chaka cha 2022. Kuchokera nthawi imeneyo aChilima sanayankhuleponso china chilichonse. Koma mmusimu aChilima ali moyo, asanamwalire, aKaliati adapangisapo msonkhano kuzomba kumene ankapepesa kwa Amalawi. Amatero inokeyo poyankhula, "Ndifuna ndipepese kwa Amalawi, tinkakulonjezani kuti muzadya katatu pa tsiku." Ndipo zimenezo Zimenezo sizinachitike. "Tinkakulonjezani mapasipoti azakhala otsika ndi zinthu zambiri zimene tinalonjeza zimene sizinachitike. Koma ndifuna mudziwe ino Amalawi kuti wapakaliyala sayimba beru." Mawu amenewa anatuluka pakamwa pa aPatricia Kaliati. Amakhala ngati akusamba m'manja kuti ngati boma silinachite bwino pa zinthu zina, tisayang'ane ku UTM yayi, chifukwa a UTM ali pakaliyala nde sangayimbe beru. Atayankhula zimenezo aKaliati, kumbali ya MCP komanso kuboma kunakhala kukutuluka zikalata ngati zoyankha. Chimodzi chimene amanena mobwereza kumbali ya boma nchonena kuti ayi, musamvere munthu amene akukuwuzani kuti sakuyendetsa nawo, chifukwa timakhala ndi ma meeting a cabinet. Mu cabinetimo aliyense amabwera, timakambirana ndi kumapanga ziganizo limodzi, ndi pasapezeke wina womanena kuti ziganizo za kayendetsedwe ka dziko mmene zikupangidwira iyeyo sizikunkhudza. Mbali ina kumanena kuti ayi, zimene anena aKaliati zija musazimvere, chifukwa aChilima ali mu cabinet. Cabinet ikamapanga ziganizo amakhala kuti iwo ali momwemo, ndiye chifukwa kuti amakhala kuti ali momwe sangakatembenuke lero kunena kuti ali pakaliyala. Zimene ndimanena ano kuti kusonyeza kuti conflict pakati pa mbali ya MCP ndi UTM inkaoneka ndi kale, ngakhale tisanafike pamene tafikapa, pamene chipani cha UTM chanena kuti ife tazisiya, tatulukamo mu mgwirizano. Tinene kuti imfa ya Dr Chilima yapereka mpata kwa akuluakulu amene atsala ndi chipani cha UTM kuti Pano tatiyeni tsopano tituluke mu mgwirizano uja. Ya, tingationera choncho kuti mwina mpata wapezeka kuti atuluke. Komanso mukawerenga kalata imene atulutsa UTM, mungathe kuona kunena kuti ngozi imene idapha Dr Chilima ndi anzawo yakhala ngati last straw, tibate pa Chizungu eti, eh? Eh. Chibakera chomaliza. Chibakera chomaliza. Fa mukalata muja akufotokoza, Akufotokoza zinthu zimene zakhala zochitika mu mgwirizano wawo. In short, akunena kuti unali mgwirizano wachinyengo. Mwaona, eh? Afotokoza choncho, akambapo nkhani za appointments zija, akambapo kusakhulupirirana kumene kunalipo, komanso achilima amene anapangidwa treat kuti amanyozedwa, adamangidwa, komanso anamatidwa ma positions ena ndi ena, zambirimbiri. Komalizira nkumene amazakamba za ngozi zija. And mukayang'ana statement ija, paragraph imene akamba za ngozi, mungathe kuona kuna kuti anthu awawa a UTM sakuwaganizira bwino anzawo a MCP. Mwina akuona ngati kuti aboma la MCP sanachite handle bwino nkhani ya ngozi. Of course, izizi tisenda kuti kuona ngati ndimene akhala kuyankhulira, akhala kupanga blame mama press conference amafotokoza chegwe chadachitisa UTM, adanenaponso kuti they were not satisfied ndi mmene adachitira handle ngozi ija kuyambira itachitika, mankhani ya kufufuza kwafufuza kuti apeze kuti ndagwira kuti, and the way they handled it. So you can actually see kuti pali ma frustrations amene akuchokera poyambirira. Izi zangozi izi ingatokhala ngati kuti chibakera chomaliza amene afotokozera bwino Jegwa, last straw, eh. Komanso tingathe kunenanso kuna kuti mwina ngozi isu yachita create that opportunity. Ndikutheka kuti ena muchipaniwo, akuluakulu achipani, amafunisisa tatuwa tituluke basi. Tituluke basi. Koma mwina mmene amachitira handle zinthu achilima, kuti anali munthu odekha, munthu wofuna kuti adikire kaya imene aone kuti tipanga bwanji. Komano mwina ena andithu they were agitating kuti ah, tituluke basi, tikuchedwa. And mmene amwalira achilima kwakhala ngati kwachita create opportunity sipano kuti yayi, basi, nthawi yakwana, titani, tituluke. Koma ndimafuna ndineneyi, mwina sindipeza mpata uchita comment pa nkhani kadomweyi mmene achitira a UTM. Ineyo zandipasa nkhawa komanso zandikhumudwitsa pang'ono, chifukwa kuoneka ngati kuti chiganizochi chapangidwa ndi mkwiyo. Mukawerenga kakate kalata ichayo, mkwiyo kumaoneka ukutuluka ndithu, kuoneka ndithu, eh? Pamene zimafunika ndithu kuti chiganizo sindikwanza kuti atuluka, koma ndiona ngati kuti timing sili bwino yayi. Anayenera kudikira kaye chinthu chambira convention, akupita ku convention mu Okutobala. Ineyo ndimadandaula kwambiri ndi zipani zimene zimapanga ziganizo osachita consult mamembala awo, chifukwa tikukamba za democracy, tili mu democracy. Koma nkhani iyi imene ndifunso kubwerera pafunso ndinafunsa kuyambirira kuti izizi sizikuoneka kuti zikuchokera kwa pressure imene imachokera kwa mamembala a UTM? Ngati pressure ilipo. Musanayankhire funso limenelo, ndifuna tilandire Chisomo Ndala kuti mwina nkhani iyi tipitirize ndithu limodzi, makamaka pamene tikukambirana nkhani imene ya UTM komanso nkhani yathu ina imene tikhale tikukambirana posachedwa apa. Tili mpulogalamu ya Mphepo Zinayi pano pa Zodiak, ndipo mawu makamaka lero tikukambirana nkhani ya chipani cha UTM chimene chatuluka mgwirizano wa Tonse. Nkhani imeneyi sikuchokera kwa masapota a UTM? Tingathe fa tikumva ma social media kuti achinyamata a UTM adapita kunyumba kwa a vice president awonse kukachita demand kuti atuluke mgwirizano. Tingathe kutero, komanso we know ino ndi ndale izi. Nkutheka kuna kuti akuluakulu amene anakumana nawo ati Central Executive Committee yeti, nkutheka they also mobilize mwina chinyamata amene wawo kuti ayi, tikawapanga chiganizo ichi, koma zioneke kuti mukuimba mawezi. Eh, it's possible. Komano chimene mafuna nchonena kuti pamafika pakhale consultation yeniyeni, osati cosmetic yayi. Chipani cha UTM is not just achinyamata. Chipani cha UTM muli anthu mamembala osiyanasiyana. Ziganizo ngati izi zimafika ndithu kuti anthu wa muchipanimo ino awachite consult, amve maganizo awo. Ndifotokoze kuti zidalakwika kuyambira kuja kuna kuti anthu a UTM sadapangidwe consult kuti akula mu mgwirizano, koma zimene zidakhala choncho ndithu kuti pakhale ma consultations abwino, ma consultations kufotokozera anthu komanso kumva maganizo awo. Tulowa mu mgwirizano ndi chipani cha MCP, maganizo awo ndi otani? Apapa akutuluka amene asikuchitanso consult mamembers awo. Ndimanena kuti anakadikira convention ija. Convention ineyo ndikukhulupirira kuti idakatha kuchita great opportunity yoti anthu akhale pansi ndi akambirane and amve maganizo a mamembala awo, not just central executive committee, chifukwa chiganizo ichi ndi chachikulu kwambiri. Komanso ndakakonda mwina adakatuluka after ma investigations aja atha, investigations yokhuzana ndi ngozi ija, kuti mwina nkhawa zimene zilipo, mwina zidakapangidwa kale address and then nkupanga chiganizo chabwino. Ndikukhulupirira adakapanga choncho, adakapanga chiganizo chabwino. Koma sindikunena kuti alakwitsa, iye asanalakwitsa, koma kwa ine timing, I think, has been a problem. Nthawi yabwino yotuluka mu mgwirizano nditiyo? Tikutengera ndi mmene zakhala, takhala tikumva, sikuti ndizobisa, pa social media anthu akhala ndithu akugendana kwambiri a MCP ndi UTM. Zimaoneka ndithu kuti kugwederagwederako kunalipo. Uwu unali mpata woti apa tamaliza kulira maliro, tiye tituluke, koma akayatsa amene atayi anakadikira kayi convention. Ine ndikuona ngati kuti palibe nthawi yabwino yoyambanso kachikena. Chachikulu chimene tingavomereze nchonena kuti UTM yopanda Saulos Chilima, mu kuyang'ana kwa mtundu wina uliwonse, ndi UTM yoti ndiyofowoka. Ndipo pamene uli wofowoka ndipo ukuzindikira kuti wafowoka, ndikuona ngati kuti utengenso nthawi yayitali kuti upange ma decisions oti mwina chiganizo choti muyambe kuzikonzanso ikhoza kukuvulazani inuyo, kusiyana nkuchitiratu zinthuzo, malingananso nkuyang'ana kuti 2025 yomweyi tikupita kumasankho kuchoka October. Ndekuti ena akupanga, zipani zina zikupanga mwezi wa mwawa omwewu, tisanafikenso mwina kumapeto kwa mwezi wa mwawa, kupanga ma conventions. Iwowo nje chidziwikirebe kuti October ndi kanthawi kakatali, kutengeranso kuti iwo ndi chipani chimene chaluza president wawo, mwina poyambirira amene anayeneranso kukhalanso pakalikiliki onena kuti azikonzenso ndi iwowa. Ndese ndikuona ngati kuti kwambiri tikatengera kunyengoko kuti achedwa, koma mwina zochitikachitika kapena ma circumstances ake. Chile chimene mafuna ndingokamba nchonena kuti it's an awkward position, ndi malo osakhala abwino kwenikweni, makamakaso kwa amene padakali pano tikudziwa kuti ndi president wa chipanichi amene ali a Michael Usi, kuti chipani ino uku tikatengera zimene zakambidwa dzulo komanso ndi zikalata zimene zatulutsidwa, ndiye kuti ndi chipani mwina executive NEC yonse yagwirizana kuti sikupanga nawo za mgwirizano, pamene ausi ali kumene kuja. Ndikukhulupirira kuti ngakhale a president, tidakambanso program yapita ija kuti ngakhale a president mwina ali nkuthekera kosankha wina aliyense, koma ndikukhulupirira kuti pakusankha kwawo adalinganso ataona kuti ausi ndi membala wamkulu wa chipani cha UTM. Sona apapa kupezeka kuti iwo ali kumeneko ngati vice president wa dziko, pamene chipani no chakanukanako, chanena kuti ifeyo basa apapa zinthu zija zathapo, ndi zikubweretsa awkwardness kwambiri kwa iwowo ngati a vice president, komanso ngakhale ku chipani, kuti tsopano ayenda bwanji, akamazichita rebuild akuzichita rebuild motani, ausiwa asiya potani. Koma kubwerera kufunso lanu, ine ndikuona ngati kuti pokonza zinthu mwina nthawi alibe nthawi. They don't have the luxury of the perfect time. Chisomo, unakhala kuti ndiwe vice president a Michael Usi, mmene zachitikira amayenera kutani, akuyenera kutani ausi? Apa patu ndikukhulupirira kuti mwina muzokambirana zawo ndi a president zoti tikupita, ndikufuna kuti mukhale oti muyende nane kwatsalako, ndikukhulupirira kuti kumenekoko ndikanakhala usi, mwina ndi chinthu choti adapanga kale, we don't know, koma because mwandipasa danga loti ndichita assume kuti ndinali Michael Usi, ine nkanaganizira ngatidi ndili mu chipanimo kuti ineyo sinachitulukenso pandekha kungosiya kuti sinauze anthu, ndoti nkanauza kuti Tiyeni mwina tionenso za mgwirizanowu. Inde, mwanditenga, komanso tingoona kuti mgwirizano wathu mwina tiuyendetsa bwanji. Tikalankhula anthu athu kuti mgwirizanowu tikufika kaya mwina pa 2025, ngati pali kuthekera kuti pakhalenso maudindo ena, a reshuffle can happen. Ngati pali kuthekera kuti a president akhoza kupanga ka reshuffle nkungotengako awiri, atatu, nkwayika mmene mumu, mwina zikadathandiza kuti ineyonso ngati Michael Usi, ngati vice president, ndekuti ukuku anthu ayamba kundikhulupirira kuti sindikukapanga zandekha pokhala vice president, nanenso ndatengapo gawo langa loti nditenge ena, that they should be co-opted, kuti kwatsalako fa mgwirizano uja tiuchite udziwa kuti umatha 2025. Mmene zinthu zinachita leak muja, umatha 2025, koma kwatsalako kuti tiyende bwino, komanso ineyo kuti ntchito yanga kuchipani komanso ngati dziko, ndikanaona ngati kuti ndikanayikachita negotiate zimenezozo kwa principal, which is the president, kuti nde ine ndimaona ngati titatengako awiri, atatu. Fati kuti sayiwale kuti ena wanso titati tifufuze bwinobwino, ngoti za mumtima zawekha, ena amene mwina kuchipaniko akuoneka kuti mwina ndionyangala, zikhoza kuthekanso kuti ndi ma personal frustrations kuti sanapasidwe maudindo. Mwina akadatha kutonthola pakanakhala kuti maudindo ena amene akubwera ndi mgwirizano umenewu in the political governance scenario, mwina apatsidwaponso anthu aku UTM. Msonkhano umene anachititsa a secretary general wa UTM Lachisanu pa 12 July sanapereke mpata kwa anthu olemba nkhani kuti afunse mafunso. Mkhupero panali mafunso ambiri amene amayenera ndithu kuti afunsidwe, ndipo mafunso amene amene tiziziyankha tokha, kuti tizipanga assume kuti mwina kapena ndi chakuti, mwina ndi chakuti. Kwa nkhani imene wayamba Chisomoyi, ni nkhani yayikulu kwambiri. Kuli awonse amene ali mu cabinet, tindi ndunanso zina zimene ndithu zili mu cabinet, a Vera Kamtukule ali mmenemo, anyalonje ali mmenemo, ndi ena, akuyenera kutani? Si funso lophweka kuliyankha. Ndisanabwere kumeneko, pang'ono chabe ndi ng'ono wanga Chisomoyo, ndingonena zimene sindinagwirizane nazo pa zimene wanena eti, osati kusinkhani yayikulu kwambiri. Komanso ndikutero langa ndi ng'ono wanga eti. Amanena kuti tikudziwa mgwirizano ukutha 2025, koma zimenezo it depends on who you are listening to, chifukwa mu mwezi wa June chaka cha 2022, Achilima akuyankhula za mgwirizano umenewo, ananena kuti anagwirizana kuti kuchoka mu 2025 Achakwera sayima, adzapanga support ukandidate wa Achilima kuti adzakhale, kusonyeza ndi kuti kupitirira pa 2025. So mmene anati mgwirizano umene tikudziwira kutha pa 2025, yeah, of course tikhoza kutero, unali mgwirizano wa term iyi, koma Achilima ife anatiuza asanamwalire Anapitiriza ndiwo. kuti pa mgwirizanopo anagwirizana kuti Achakwera sadzayima mu 2025, Achakwera azapanga support Achilima. Zimenezo Achilima ananena, it is on record. Mafuna kamene koko ndikatchule faya ndikofunikira kwambiri. Yes. Ndiye mmafunsano kuti so mmene zililimu, Ausi atani? Ausi pali zinthu ziwiri zimene angachite. Chinthu choyambirira, akhoza kuona kuti poti chipani chanena kuti ife tatuluka mu mgwirizano, ine nanenso mu mgwirizano mundituluka, ndisiya udindowu, ndipite kukapanga zimene chipani chikufuna. Now ngati atakhala kuti asankha njira imeneyo, tiyerekeze kuti asankha njira imeneyo, basi atuluka uku akukapanga za chipani, chipani utowayayi, democracy, tipanga convention, tukasankha president, basi ndikukasankha munthu wina, osasankhaso Ausi aja, ndoti munthu akhoza kuona kuti asiwo pamene pa zayenda bwanji. Zochitika zimenezi. Okay, so route imodzi ndi imeneyoyo, kuti Ausi akhoza kuganiza, ineyo ndipange zimene chipani chanena. Route ina, Ausi akhoza kunena kuti ine ngati chipani chagwirizana zimenezo, ine ndikhalabe uku. Ngati asankhe kukhalabe, kupitirira kugwira ntchito ngati wachiwiri wa president, akhoza kukhala akupitiriza kugwira ntchitoyo. Again, kuli ma avenues awiri. Njira imodzi yona kuti ineyo mmene zililimu, Ine ndi zimene a UTM akufuna zasemphana, sitingakhalenso amodzi, ndekuti ine ndipitiriza kugwira ntchito iyi koma osati ngati wa UTM. Avenue yamba ndimene ndoti aza UTM, a UTM azipanga, ine ndine vice president wa dziko nkumapitiriza, kapena ndizipitiriza koma UTM sindisiya, ndikhalabe wa UTM. Pa Chingerezi pali mawu amati precedence, Chichewa chake zinthu zimene zinachitikapo, Zinachitikapo. zimene timaonera zimene zinachitikapo. Nthawi imene a Saulos Chilima anali wachiwiri kwa president kwa a Peter Mutharika, mu chaka chomalizira, mu miyezi yakumalizira, a Saulos Chilima anali president wa UTM koma anali a vice president mu boma la a Peter Mutharika a DPP. Ndekuti a Usi nawonso akhoza noti, ah, ine ndine wa UTM amene ndili mu boma, ndili vice president mu boma lotsogoledwa ndi aChakwera a MCP, kuti ndikuti ku UTM ayi, sikuti ndavomera chiganizo chimene UTM yapanga, ndagwirizana nacho kuti za alliance zatha, koma ine ndili pa mpando wa vice president, ndipitiriza mpakana ndimalize term iyi kupanga serve ngati vice president, koma ndidakali wachani. So ma possibilities a aUsi, kuyankha funso lanu, akhoza kukhala amenewo. Ndunazi zitakukhalabe mmwemo? Nduna, again tikamakamba za yamati precedence, kumbuyoko amene ali okulirapo akhoza kukumbukira nthawi imene Bakili Muluzi anali president wa dziko la Malawi, anazapanga mgwirizano ndi chipani cha AFORD, ndi adatenga anthu ma MP a AFORD ndikuwapasa maudindo a nduna. Chakufwa Chihana, president wa AFORD, kuwapasa udindo wa wachiwiri wa wachiwiri kwa president, second vice president. Mkati mwa ndime adaputana, aChihana ndi aMuluzi adaputana. Amene analowa kukhala nduna anakana kuti, "Ayi, ife sititsata zimene chipani chanena, tidakalife ife ndife AFORD, koma tikhalabe muchani, mu cabinet." Nde zimene mutifunsazi sikuti sizinachitikapo kuno ku Malawi, yani. Koma ndikakumbukira bwino bwino, kangati sizinathe bwino kwenikweni. Sizinathe bwino, koma anthu anakhala mu cabinet mpakana moyo wa cabinet uchakuta. Ambiri tapita ku masankho, masankho sadakayendere bwino. Koma nde izizi ndi ziganizo zimene anthu amene ali mu cabinet. Ndingoyikaponso katsabola pang'ono, pepani, chifukwa cabinet nde chimakhala chapafupi kuchikumbukira, eti? Tikudziwa kuti muli ndiye Sakantukule nda UTM ali mu cabinet, muli ati chani, andoka nda UTM. Mdoko. Ah, Mdoko ya ali mu cabinet, enanso ndana UTM. Kule anachita declare kuti nga UTM. Nda UTM. Yeah. Sindikukumbukiranso ena nda alipo apanga ziganizo, eti? Koma ndimafuna katsabola kamene ndimafuna ndiponyeko, ndikuonera kuti sikuti tu ndi mu cabinet mokha anthu amene chifukwa cha mgwirizano umene unalipo pakati pa UTM ndi MCP, anthu amene anapeza maudindo, maudindo sanapezeke ku cabinet kokha. Munimvesese pamenepo. Ena mukudziwa inu, aKalista Mutharika anali membala wamkulu wa UTM. Boma latengedwa, mavoti ayenda bwino 2020 ija, aKalista Mutharika lero tukamba pano ndi kazembe ku Kenya. Ndiyesa kungoti iwowo khangati ali konko anapanga chiganizo, anatuluka UTM kulowa MCP, nde mwina sizakhudza kwenikweni. Koma alipo anthu ena omwe chimozimozi ndi aKalistawa, nawonso anapeza maudindo kandi ku embassy kandi kuti chifukwa cha on the strength of mgwirizano. Ndikuti mafunso amene tikufunsa kuti amu cabinet wazitani, pa anthu amene wawa pali dzina limodzi limene ndifuna ndilibwerese, limene lokuti sindikudziwa kuti anthu aganiza bwanji. Munthu mmodzi amene anapita ku embassy on the strength of kuti akuchoka kumbali ya UTM ndi amayi awo a mkazi wa malemu. Apongozi awo. Apongozi a aChilima. Okay, now ndikuti chipani chinena kuti, o inu amene munapeza mipando chifukwa kuti UTM ili mu mgwirizano, nde tinenanso kuti, o apongozi awo jeni abwereko ku embassy, nanga si mgwirizano tathetsa. Mafunso amene akhalepo. Komanso amayenera kuyankha ku msonkhano wa atolankhani uja, mwina ni mafunso amene. Exactly, yeah. Ndimafuna ndingo mkulu wanga mmene anakambira. Mwina iyi ni nkhani ya malamulo. Amalamulo akhoza zatiunikirapo, chifukwa tikuphunzira zambiri mwina mu democracy yathu imene zachitikira, kuti timaona kuti zinthu zinaso mwina sitinachite cover bwinobwino mu situation ngati iyo nena kuti ausi sadayime nawo. The question that was lingering when Achilima was still alive, nkhani ya presidency, kuti apa pano tinganene kuti he has been co-opted, koma he was not on the ballot with the incumbent. Kodi pamene papaso mwina mu scenario yachitatu munakamba ija kuti ikhozoyenda bwanji, kuti iwowo akhozonena kuti ineyo ndikhazikika kunoko, chifukwa choti mmene zinali ngati presidency ya Achilima ndamutharika kuna kuti sizikumvana, koma awawa akutetezedwa ndi constitution, ndi constitutional provision ya presidency mmene imakhalira tikakavota, kuti iweyo ngati uli president sutunganchonso ifa munayimira limodzi. Koma we know the reality is Awa sanayimire. Ausi ndi awa sanatani, sanayimire pamodzi. Chidule kwambiri nchonena kuti malamulo mmene alili, ngakhale ausi sanayime ndi Achakwera, kungoyambira nthawi imene analumbira aputana, Achakwera alibe mphamvu zowachotsa ausi. He is protected. Ndekuti zinthu zambiri zimene zimapanga apply kwa elected vice president zimazapanga apply kwa appointed vice president, tikatengera kuti president akulandidwa mphamvu zomuchotsa wachiwiri, ngakhale wachiwiri amene anachita kumusankha yekha. Yeah, malamulo akunena choncho. Pamenepo ndi mwayichita clear, ndimafuna pamenepo. Pali nkhani ziwiri tisanachokepo pa nkhani imeneyi. Nkhani yoyamba ndiyakuti mmene zachitikiramo, chipani cha MCP chikuyenera kuchita zotani, komanso President Chakwera akuyenera kuchita zotani? Chipani cha UTM sichoyamba kutuluka mu mgwirizano umenewu watonse. Taonapo ndithu zipani zingapo zimene zinatuluka mu mgwirizano umenewu. Apetra analengeza, ndikukhulupirira ndithu mwinanso chaka chatha. Aford anena kuti ayi, ife tinali ongo Chisi. ongoyitanira Chilira. mini basi, ande zitachitika bwinobwino basi tinazisiya. Achisi, ndikhulupirira kuti mwina nawo MCP Anado. Anachisiya chipani. Chisali pana anachisiya iwo. Sinzoti pano ali Zofananabe ndizi, iwo ananena ine ndiri ku chipanicho sofani. Chizipitirira. Chipani cha MCP komanso President Chakwera apapa akuyenera kuchita zotani? Ine ndikuyembekeza kuti MCP, mamba katsogolo wawo achita address Amalawi. Ndikukhulupirira kuti akuyenera kupanga chonje ndithu, akuyenera ndithu kuyankhula kwa mtundu wa Malawi, kufotokoza kuti kodi chiganizo cha UTM achilandira bwanji, nanga kodi boma lawo liyenda bwanji chitsogolo. Ndikuyembekeza kuti zingathe kukhala bwino. Angathe kusankha kukhala chete, sakhala kuti aphwanya lamulo lililonse yayi, komabe zingathe kukhala zabwino koposa atati yankhula Amalawi kuti kodi ayenda bwanji chitsogolo panopa, kuti UTM imene ndi anali partner wamkulu mu alliance mwamuja watuluka. Ndimafuna ndinenenso kunena kuti ndamva amene afotokozera anzangawa andi ndikugwiza nawo. Mmene timachitira zinthu kumalawi kunoko, timachita zathu zachimalawi, komano mmene zimachitikira maiko ena, mgwirizano katha, onse amene anali mchipanimo, amene anali mboma, amatuluka. Ndiye kuti chipani chikamatuluka mu mgwirizano, ndiye kuti onse amakhala kuti atani, atuluka nawo. Pali zitsanzo zimene tingapereke. Ndiku chitsanzo chimene ndimachikumbuka bwino kwambiri, zimene zidachitika ku UK mu chaka cha 2015, ngati sindikulakwa. Ku UK padachitika masankho a 2010, a Conservative adapanga mgwirizano ndi ma Liberal Democrats. Atapanga mgwirizano awo, unayenda bwino ndithu mgwirizano uja, komano mkati mwa ndime adayamba kusemphana. Adasemphana makamaka pa mfundo ziwiri, mfundo zokhuzana ndi ma austerity measures, komanso panalinso mfundo yokhuzana ndi ma policy ena achuma. Akutuluka mu coalition government, Adatuluka onse ngati chipani. Ndiye kuti nduna zimene zidasankhidwa, anthu amene adapatsidwa ma positions, adapezeka kuti onse atani? Atuluka ngati chipani. Manimvetsa? Ku Italy zidachitikanso chimodzimodzi, komanso maiko ena, ku India, I remember zidachitikanso chimodzimodzi kuti chipani chachikulu chimene chidapangana mgwirizano chidatulukanso mboma, and zidachitika choncho ndithu. Sipadapezeke okhala kuti ya, ine ndikhala ngati iya. Ndikukumbukira kuti mwina Pita asanabwere, nkhani imeneyo mmene ankalankhula, ndikukhulupirira Pita wayifotokoza wayikamba kwambiri nkhani imene ya kulankhula kwa malemu Dr Chilima. Nthawi imene amalankhula za mgwirizano, nkhani imene anayikamba, koma anayikamba ndithu mwina sanakhazikikepo kwambiri. Anena kuti koma ngati izizi zimene tinali kugwirizana mu mgwirizanozi sitizitsatira, mwina tikuyenera kuzapitanso kuchisankho. Iwo ndithu zimenezo ananena choncho kuti ngati sitizitsatira zimene zili mu mgwirizano, mwina we need to seek fresh mandate. Yeah, vuto la mgwirizano jera takhala tukamba muja nuna kuti mgwirizano wawo sidawone ya. Manimvetsa? Tidakhala tawuona, mwina bwezi tikumachita pinpoint kuti pali fundo yakuti yakuti, pali zakuti zakuti, komano sidayione. Of course panali a leaked document, komabe ine sindimakhulupirira leaked document chifukwa ingatokhala kuti ena apanga doctor, nzotheka masiyona ndi technology zimatheka ndithu. Koma document imene tidayiona imene ili leaked, zidayikidwa ndithu bwino, even zotuluka mu alliance padali section yokhuzana ndi termination of the agreement. Adanena kuti mbali zonse zingathe kutuluka, komano amene afuna kutuluka akuyenera zapatsa zake 3 months notice kuti akutuluka. Komano muja iyi inali leaked document. Zitsanzo zimene opereka maiko ku UK, ku Italy, India, maiko ena amatsata amaitchula kuti parliamentary system, eh? Kuti ukhale president zimatengera kuti, kapena kuti mupange boma zimatengera kuti chipani chanu ndi chimene chili ndi aphungu ochuluka, okay? Anthu samakayima panzere kusankha chongi kuti pa president ufuna uyu, aa. Chipani chimene chapeza mipando yambiricho, mtsogoleri wake ndi amene amakakhala mtsogoleri wa dziko. Ku UK amantchula kuti prime minister, ku German amantchula kuti chancellor, maiko ena amatchula ma title osiyanasiyana, okay? Amenewo ndi ma parliamentary system. Mumapanga boma on the strength of kuchuluka kwa aphungu amene muli nawo. So it makes sense kuti ngati mwapanga panokha mwalephera kukhala ndi aphungu oti mukhoza kupanga boma, ndiye mupanga boma mothandizidwa ndi chipani china. Kumaiko ngati ku Israel, ku Italy mwatchulako, maboma atusachedwa kugwa chifukwa enawo akangoti ifeyo tapanga withdraw support yathu, imakhala kuti ndi block, eh? Ndikuti boma lija silingapitirire chifukwa kuti nkuona kumaiko ngati mamva kuti chisankho chimachitika pafupi pafupi. Kuno ku Malawi tidasankha presidential system mwazina kaganizidwe kanali kuona kuti tizikhala ndi chisankho pafupi pafupi, sitikhala ndi ndalama zokuti pang'onong'ono boma lagwa, okay? Kuno boma limapangidwa form, munthu amene wawina pa mpando wa president akhoza kukhala kuti olo alibe chipani, mukudziwa amatha kuyima ngati independent. So it does not matter, eh? Kuti kaya wapanga mgwirizano ndi awa, kaya sanapange mgwirizano. Kunoko system yathu zimene zozo zilibe ntchito. President akhoza kusankha wina aliyense wa muchipani mwake olo woti sali kuchipani kwake. Zimene amakamba malemu aChilima kuti tinalowa titagwirizana, ndikati mgwirizano utauthetsa tipitenso kwa Amalawi tikawafunse kuti tipangenso mavoti, that is a moral question as opposed to a legal question. Mwina kuti ndichifotokoze kuti mwina anthu amvese bwinobwino, pamalamulo munthu amene ali pa mpando wa president akhoza kusankha wina aliyense kuphatikizapo ka mwana wake kapena mkazi wake kumpatsa mpando wa nduna, for example, eti? Samapanga zimenezozo because morally umaona kuti malamulo samamuletsa mmene alili President Chakwera kunena kuti nduna ya zachuma kukhala achimwene ake, nduna ya zachani kukhala amayi akunyumba, nduna yachani mwana wake. Malamulo saletsayi. Atati wapanga zimene sanaphwanya malamulo, koma morality anthu anena kuti ayi. Nkuonano anthu amazatchula kuti akungotenga anthu aku chigawo chimene amachokera. That is a moral question, not a legal question. Legally speaking, Kuti mgwirizano watha si chifukwa chonena kuti tipitenso kumasankho. Koma morally, chifukwa kuti nthawi imene munkapita kumasankho munkawauza anthu kuti mutivotere, tili limodzi, tizapanga izizi limodzi. Nthawi imene mwasintha zimene zina, situation imene inalili nthawi imene munkapita kumasankho ati yasintha, mukuyenda mupitenso kwa anthu omweyo kana kuti ayi, tinkanena kuti mutivotere, tili limodzi, panopo sitilinso limodzi, ndiye musankhe, mufunabe kuti tipitize kukutumikirani? So it was a moral question imene amapanga raise Chilima. I thought I needed to clarify. And that's why takhala kunena kuti I think so tiunike malamulo athu, chifukwa sitingamangodalira moral position iyo yayi. Tikufuna ndithu zinthu zikhale legally binding. Migwirizano yazipani izikhala legally binding, nchilonga chakuti zikachitika moteromo tiziziwa kuti kodi tipanga bwanji. Pazikhala ndithu accountability, koma pakati pano palibe accountability, which means wina aliyense angatipanga chiliyonse pena kufuna. Ndingopangabe insist kuti timvetsetse kuti mukamusankha president, mmamusankha ngati individual. That is very important kuti tichigwire, tichimvetsetse. Akhoza kukhala kuti ali muchipani kapena sali muchipani, wapanga mgwirizano kapena sanapanga mgwirizano, koma nthawi imene mwamusankha, that vote goes kwa president ngati individual, which is why taonapo kuno ku Malawi kukhala President Bingu Mutharika wa UDF kuwina, After chaka chimodzi ndikunena kuti UDF chandatani, ndatuluka. Morally you would say kuti iyayi, ineyo kuti muwine, UDF inaononga zindalama kukupangirani kampeni mpaka nino mwakhalapo, nde mwatonga, nde mukatulukenso, That is now morally muona kuti iyayi, koma ngati umunthu, koma pa malamulo a Bingu Mutharika anachita zimenezo chifukwa kuti sanalakwitse lamulo lililonse yayi, chifukwa kuti voti ija, munthu wovota sankavotera UDF yayi, ankavotera a Bingu Mutharika ndi a Joyce Banda ngati achiwiri awo, amene mayina awo anali pachani, anali pa ballot Arguably. paja. Chifukwa ena samangoti ineyo olopatakhala chinyama ali awa ndivotera. That is very true, komano ndikunena kuti the position ya malamulo athu zimene amanena, Ineyo ndikazakhala president, ndizasankha wina aliyense mu cabinet, au form government, kaya ndine wa independent, sinayimire chipani chilichonse, kaya chipani chinake nachiyimirira. It is true, anthu ena amawina upresident, even u MP or councillor, chifukwa cha chipani. Tikudziwanso ena amawina chifukwa cha iwowo. Cha iwowo, yeah. Kuti chipani kupanga ma primaries, chipani kuti ayi, atiyimire nduyu, iye nondo, okay, mwandikana, ndiyima, ndikuwina, ndikuti wayima, wawina chifukwa cha iyeyo. Po ena kuti uyu sangawine chisankho chilichonse, koma ife kuti ali pa chipani chimene anthu achifuna. So yes, it works both ways. You can win as an Komatu, I individual. think pamene popo, I think ku presidential malamulo choncho, komano ku uphungu I think it's a bit different, chifukwa munthu ngati wawina chipani, sungapite chipani china. No. Ukha kuti uchita cross No. the floor. Section 65 iyi. That is true. That's why I'm saying kuti I think tiunikenso kukhani ya presidential, kuti tikhale ndi malamulo kuti they are very clear, pakhale clarity. Ncholinga chokuti there should not be any doubt kuti uyuyu kuti amene posankhayo president iyi, kuti atachoka chipani muja, zinachitika za Bingu muja, anthu anadandaula ambiri. Kuti Ah, munthu UDF wamuvotera. Mpakana pano ili kunja. Chifukwa cha nkhani zake. Yes, exactly. So I think pofika tiunike malamulo athu, pakhale clarity, kuopanso kuti tizichita create opportunities for abuse, because these systems can be abused I think for personal gain. Yeah, much more so panopa panena kuti tikupanga 50 plus 1 and alliances ndi gawo limodzi limene tizikanika kulizinda tikamakamba za nkhani yathu ya zisankho zathu, kuti alliances have become a very big part of the discourse of our elections. So we also need to do that, kuti agreements ngati amenewa, as Jegwa said, komanso bwana Michael akambira kuti maubale akuseliwa, kenaka akazatulukirano pona kuti anthu tapasa a constitutional mandate, nkupezeka kuti this is undercutting what is in the constitution. Tizizichita handle bwanji? Nkhani imene inatulukapo, mukhulupirira ndithu mbuyo, ngati sakulakwitsa, analankhulapo a CCJP nkhani imeneyi, kuti mwina tikuyenera kuti tizikhala ndi malamulo ama alliance iwo. Koma ndikukhulupirira ndithu kuti ndi nkhani imene mwina ngati dziko palibe chimene tikuchitapo pa nkhani ngati imeneyi. Chance ndinene kuti palibe system imene ili perfect, okay? Nthawi zina kuno ku Malawi We are in danger. Timafuna kuti zabwino zawo tikuzifuna, zabwino zawo tikuzifuna. Parliamentary system mene akuchita ku South Africa, mene akuchita ku UK, it is clear: ukadana ndi chipani, you are out. Chipani chimene chili ndi mphamvu. Yeah, that is the system imene iwo anasankha. Sizingatheke zimene anachita a Bingu in a parliament, sizingatheke, because you are in a position of president of the country because of the political party that you come from. Ndi chipani chimene chimakuyika, ndi chipani chonso chimatha kukuchotsa. Zili ndi ma advantages ake ndi ku South Africa to anamuchotsa Thabo Mbeki, ulendo wina anazamuchotsa Zuma. Chipani tu, sikunachitika mavoti, chipani chinangoti atampanga recall. Okay, ndi system imeneyo ali nayo. Mphamvu zili kuchani? Kuchipani. They recognize kuti anthu amavota, kuvota chani? Chipani. Ife sitinasankhe system imeneyo yayi. Tinasankha kuti even in the event of mwapanga mavoti, palibe amene wapeza 50, nde chipanichi ano tikuthandizani, it is still assumed at law kuti anthu amene atakavotewo akavotera munthu amene ali pa ballot uja. So izi za mgwirizano izizi ndi zimene niyo mwapanga your arrangement kuti zikuthandizeni, koma the reading of the results of the election will be that this individual ndi amene the people of Malawi sakaonanso kuti the people of Malawi yo, awa ndi AFORD, awa ndi achana nathandizira. Aa, that is the system that Malawi chose. Now, if you are looking at kupanga reform, of course tikhoza kusintha, because alipo anthu ena amene akumaganiza kuti amwina parliamentary system ya South Africa ndi yabwino kuposa yakuno. We must of course know kuti system iliyonse imakhala ndi zimene anthu amaziona kuti ndi zabwino ndi zimene anthu amaziona kuti sizabwino kwenikweni. Tingatokhala ndi hybrid, kutengako zabwino uku komanso uku, kupanga yeah. We have tried to do that. I really wanted to say kuti introduction to politics, a certain Professor Kadzamira in his sessions were saying kuti yathuyi it's not the purest of presidential a presidential kind of system. System, chifukwa choti timafuna tizitenga uku, tizitenga uku. Now timayenera tisankhe chinthu chimodzi. Okay, but chitsanzo china chimene makonda kupereka tikamakamba za mmene zinthu timapangira kuno ku Malawi, chophweka, ma restaurant. Mukapita ku UK yet, system ya ku UK simmapereka tip kwa waiter. Imakhala mu akamanena kuti sima chicken ndi 10,000, imakhala kuti 1000 ndi amechoti service charge imene ipita kwa waiter. Iweyo ukalipira usampasenso waiter yayi, chifukwa kuti pandame walipira ija akamunyemerako kale. Ku America, kuti niyo mugule chinthu osapereka kwa waiter, mwalakwitsa kwambiri. Okay, kuno ku Malawi timafuna kuti ngati ndatsegula lodge yanga, hotelo yanga, ndiyika service charge, meaning kuti customer asapereke ujenet mwini wake wa lodge. Ne anyamata anga sindapasaso service charge ija yayi, ndizalimbikisa makastomera aziperekaso chani? Tip. Tip, because we want zawo kuti kuzifuna, zawo kuti kuzifuna. No, we need to decide. Tione ubwino wa izi ndi kuipa kwake, ubwino wa izi, nde tisankhe chimene tifuna kuti chitipange service, usati kuti tengeko kupang'ono, tengeko kupang'ono, then you end up ma example azinthu imenezozo alipo ambirimbiri. Ndimakhazi zoti tilankhula, tikhala tikukambirana nkhani ziwiri, koma khangati nkhani iyi ndi yayikulu kwambiri, chifukwa pali nkhani ina imene ndithu sitinayunike. Zachitika izi, UTM yatuluka mu mgwirizano. Wopindula ni ndani ndi izi zimene zachitikazi? Chance, funso lovuta. Funso lovuta kuyankha kwaye. Tikhozana kuti chizadziwe mchipande pomwe, right? Chifukwa chokuti zonsezi zikulunjika ku masankho amene tikhale nawo chaka chamawa. Okay, ndakuti ziganizo zimene zipani zikupanga, kuphatikizapo chipani cha UTM, zotsatira zake, kupindula kapena kusapindula kwake, tidzakuona anthu akazaponya voti chaka chamawachi. Koma chimene ndingaonjeze ine chino kuti mwina zimene zachitikazi zikhale ngati phunziro kuzipani. UTM ino itengepo maphunziro, chifukwa muchafotokozera anzanga Chisomo kuti kuti kusogoloko nkhani yake ikhala ya alliance basi, ndimene system yathu ilipo 50 plus 1 ija. So pafika ndithu kuti zipani zitengepo phunziro kuti UTM ikamakalowaso mu alliance, because I'm sure napangaso alliance ndi chipani china ngana DPP, omwe AFORD sitikuziwa, akamakalowa kuti akamakalowa mu alliance ina, kodi aphunziro atenge maphunziro otani kuzimene zachitikazi? Chifukwa politics athu Malawi ndi vuto lina kuti nthawi zambiri sitimaphunziranso yayi. We don't learn from previous events or mistakes. I think time has come kuti tayamba kuphunzira. Chinthu choyambirira chikhale chona kuti kukapangidwe mgwirizano oti uli clear bwinobwino, eh? Because mgwirizano, there was no clarity. Pakakhale ndithu mgwirizano olembedwa bwino, pakakhale ndithu clarity, omveka bwino ndithu, ma conditions awa awa amgwirizano kuti tizasata izi, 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 izi. Ngati zakuti sizachitika, pazachitika chakuti chakuti. Ngati chipani a sichizatsata zimene tagwirizana, pazachitike zakuti zakuti zakuti. Pakakhala accountability. Ndikukhulupirira kuti titatipanga choncho, tipanga ndithu malance abwino. Komanso even MCP, MCP also has to learn, eh? MCP itenge maphunziro ake. Ino mwamuna ukakhala ukwatira kena kono akazi amakukana kuti uyu amasiyasiya akazi, you lose credibility, eh? If the MCP is not careful, iso abale kusogolo kuno. So I think apapa ndi nthawi yoti nawonso MCP atengepo phunziro kuti what have they learned, what will they do differently Mene next time. mukambira choncho, tikukamba apa za zipani. Mafuta ndiya. Ndimabweranso kwa inu Okay. kuti zipani zitikukambazi ndi zipani zikuluzikulu, UTM, MCP, zipani ndithu zikuluzikulu, ndipo zachitikazi ndi zimenezi. Anthu sakhala ndi mantha akutsogoloko kumalowa mgwirizano? Ndikukhulupirira kuti sangakhale ndi mantha chifukwa choti limene lino ndi lamulo, right? Ngati 50 plus 1 simuyikwanitsa panokha, mulibe choice chifukwa ndi malamulo. Nde zikungoyenera kuti momwe anakambira Jegwa kuti mwina zinthuzi zidachitika, lamulo lili linabwera mu nthawi yoti yogamula mlandu wachisankho, mwina tinalibe nthawi. Ndikakumbukira pepa limene analemba Professor Mwiza John, John Mwiza Carter, Carter, anakambapo kwambiri kuti mwina tikadatenga nthawi kaye tisanathamangire powe pogamula paja, tisanathamangire mwina kusintha the electoral law, chifukwa choti mwina tinalibenso nthawi yoyang'ana ma options amene tinali nawo. Iyoyo mwina ni nkhani ina, koma ndikuona kuti izi za azipani akungoyenera aphunzirepo kuti uwu ndi mmene moyo wazisankho uzikhalira kunoko. Ndi aphunzire nkudziwana kuti pazikhala ndithu ma concessions zoti inuyo musiye kuti mugwirizane ndi ena, zoti inuyo mutenge kuti mugwirizane ndi ena. They have no choice. Koma funso ija munafunsa lichabe ndi maliwenderera lona kuti kodi wapindula ndi izizi ndi ndani? Of course, yankho lalikulu ndimene akamba makosanawa kuti zitengera kuti anthu a situation mwina ayigwisa ntchito bwanji. Koma ndikuona ngati kwa MCP panopa alibe chinthu choti akhoza kumayang'ana kumbuyo kwawo kuna kuti mwina it should be weighing on their conscience kuti mwachita izitu. It's unfortunate kuti zinthu zizachitika mwina muimfa, koma ndikuona ngati kuti panopa akhoza kupita kukapanga zawo ngati MCP opanda kuganiza kwambiri kunena kuti mwina izizi tikamapanga ngati chipani, wina wake adandaula. Kumponda wina. Ihe, tikhati kumponda wina wake ngati alliance. Awawanso ngakhale iwo ali mwina loss yachitika kwakukulu kwa iwo because they lost the leader, ngati a UTM autengenso ngati ndi opportunity yonena kuti ndi nthawi yoti they should rebuild themselves. So, but the final analysis comes kuti kodi tikazavota zizatanthauzanji nthawi ngati Mwachidule kwambiri, pa msonkhano umene anachititsa akuluakulu a UTM Lachisanu, mmodzi mwa akuluakulu a UTM ananena kuti pali anthu ena amene nthawi yonseyi samaoneka yayi, koma amene kutsatira imfa ya Dr Chilima ayamba kuonekera, ndipo muchenjere nawo anthu amenewa. Tine kuti mu UTM muli kukokanakokana kwina kwake kumene kapena kukuchitika? Ya, kukona kuona kuti kulipo ndithu. Ah, popo nzosakayikitsa ndithu, chifukwa mukaona ma statement ngati amenewo akungoneseratu kuno kuti ino anthu akulimbana. Komanso kupatula kukokanakokana, kuliso kukayikirana kumene kwakhala ngatinso kwakula. Ndimafuna ndigwirizane ndi chisomera fulokozera. I think apapa this should be an opportunity kuti chipani cha UTM komanso zipani zina za MCP zichite rebuild. I think apapa let's focus on rebuild. I'm happy ndimene afotokozera UTM kuti afuna achite focus on the next election. This should be an opportunity kuti akonzenso chipani, eh? Kukonza chipani, I'm not saying kuti achotse anthu amene akukayikira, komano let them unite the party kuti chikhale chipani ino champhamvu, chifukwa democracy zathu imaluza pamene zipani zathu zafoka, imachita gain pamene zipani zathu zalimba, both on both sides, kumbali yolula yochita rule, komanso ngakhale kumbali yotsutsa ya opposition. So it's time to rebuild. Moti sitikhani ma UTM awiri kupita? We cannot rule it out. Kukokana kokana mafusa, kodi ndikuti ku UTM kuli kukokana kokana? Yankhulake si unakhala ovuta kwambiri ku UTM komanso kuzipani zonse zimene tinazo kuno ku Malawi. Kukokana kokana kulipo. It's not a UTM problem, it is a Malawi problem, okay? Koma ndimafuna ndiwonjezere zinthu ziwiri. Choyamba, maiko amanena kuti migwirizano iyi pofunika pazikhala clarity, osati kungopanga wishy-washy. I hear where is coming from, koma pang'ono chabe chimene nganene chonena kuti ndikuganiza kuti nthawi imene amagwirizana a MCP ndi a UTM, kuseriko anakhala pansi ndithu ndikupanga ndithu mgwirizano bwinobwino. Chimene chinavuta ndichonena kuti zimene anagwirizanazo kuti no anthu adziwe, Adziwe. Because the stakeholders ena ofunikira ndi the voters. Ndi ma voters awo akamapanga migwirizano yawo azionetsetsa kuti ma voters azidziwa, chifukwa ukaponya voti paja, chifukwa china chovotera uzikhala kuti ukudziwa kuti awawa akugwirizana kuti azapanga chonchi, azapanga chonchi, ine ndikugwirizana nazo, therefore ndikuwapasa voti yanga. Yanga, yeah. Chisomo makamba za no mmene zililimu, ma alliance, they have come to stay, tikhala nawo, ndizoona. Koma ndifuna ndiwonjezere kuti ndikumamvanso kwambiri nthawi zina mmene nkhani za ma alliance anthu azikambira zikumakhala ngati kuti choopsezera kuti ah, ifa no, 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 no. Zakuonani. No, zipani kugwirizana sikuti ziyambika pano poifa cha alliance yayi. Again, amene ali okulira pakuuzani kuti mu 1994 chisankho cha multiparty choyambira after referendum, choyambira chenicheni, UDF sinapite ku ujeni yokha. Of course tizipandira kutayita ting'ono pachine pa chakanyama, chiulu, chiumya, okay. So za mgwirizano zizi mu 1994, 1999 MCP ndi AFORD anapanga alliance. President wa MCP anali Gwanda Chakwamba, anatenga running mate Chakufa Chihana wa AFORD. They went so siku kupanga mgwirizano wa zipani Sikoyamba. sikoyamba. Sikubwera ndi 50 plus 1. Sikubwera 50 plus 1 yayi, okay? You want to maximize your chances of doing well in an election. Chabwino, akundiuza kuti nthawi yatha. Ndithokoze kwambiri akuluakulu amene tinali nawo mpulogalamu iyi. Timakambirana nkhani ya kutuluka kwa chipani cha UTM mu mgwirizano wa Tonse Alliance, ndipo timafunanso tikambirane nkhani ina, koma ndikukhulupirira kuti chifukwa cha nthawi sititha kukambirana nkhani imene. Nkhani imeneyi imakhuza ndithu kupereka kwa ndalama kumene ndithu kukuchitika pamene chisankho cha kapena ndi msonkhano wa convention ku chipani cha MCP chatsala pang'ono. Imene ndi nkhaniso yayikulu imene timafuna tikambirane, koma chifukwa cha nthawi sititha kuti tikambirane nkhani imeneyo. Ine ndine Chance Mozabanda. Mpulogalamu iyi sindinali ndekha, ndinali ndi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno. Tinali ndi Michael Kayatsa kuchokera ku bungwe lija la CHRR, komanso tinali ndi Chisomo Ndala amene ndi nzika ya dziko lino komanso ndi mmodzi mwa anthu amene ndithu amatsatira bwino zomwe zikuchitika mdziko muno. Ndikuthokozeni kwambiri akuluakulu, tinali limodzi, komanso ndithokoze inu amene mwatsatira program imeneyi pa ma platform osiyanasiyana a Zodiak. Mpaka tikumanenso sabata yamawa, ine ndine Chance Mozabanda. Zikomo kwambiri.